Nii, me tulime nüüd Sandrale ja Timmerile külla ja nende restoranis ei ole muud võimalust süüa saada, sest siin ei ole nagu eraldi poodi ega mingi muud restorane. Sa saad võtta ainult 45 eurose buffet paketi. Ja seda me tegime, sest mu kirele. Aga see tundub nagu palju. Nii et nüüd ma pean langema nii madalale, et ma pean siit kaasa varastama nii palju kui võimalik. Teistele ka. Nii, mu esimene missioon on see pizza endale kotti saada, aga ma olen nii pinges, nagu ma olen pangaröövi korraldamas peale. Meie Sansibari reis jätkus seda puhku Merili Timmeri ja tema sõbranna Sandra hotelli külastades. Olgu öeldud, et vahemaa sinna jõudmiseks ei olnud kuigi pikk, aga teeolud siin Aafrikas Sansibaril on nii kehvad, et nende juurde jõudmiseks kulutasime me 1,5 tundi. Ja oli see nüüd siis autosõit või eile liigselt joodud kokteilid, aga ühel meist ei alanud see hommik sugugi nii hästi. Aga nagu palju harjutanud mehed teavad, siis teinekord aitab kõige paremini peale juua. Naise oskamatuse tõttu, tegelikult väikse hirmu tõttu, mitte oskamatuse tõttu, võtsin siis varastamise enda peale. Pitsasid on seal juba 3. 45 euri ikkagi. See ei ole häbi asi, olgem ausad. 45 euri on ilmselge röövimine, arvestades seda... Mis nüüd me röövime vastu? Saame lamba liha ja kuivatatud banaanikoorikuid. Mina see on kana. Ja patta oleks nuriseda, siis see on päris maitsev. Aga võtta, kott on varastatud pitsat täis. Pärast restorani külastust oli ka tuju ja tervis juba üles mäge liikumas ja ei olnudki muud teha, kui natukene pikutada, lobiseda ja ka rannakarpe korjata. Midagi, mis Maljule väga meeldima oli hakanud. Arvake, kuhu me lähme karpe korjama. Täna see päeva saak. Sedasi veetsime me kogu päeva Merili Timmeri ja Sandra seltsis. Lux hotellis, päikest, õlut ja seltskonda nautides liikus kell kiiresti ja nüüd ei olnudki muud teha kui istuda taksosse ja sõita 1,5 tundi tagasi enda hotelli, sest juba homme suundume me Tansaania safarile. Meid hüljati juba Merili poolt, ütlesid, et kohe taksa tuleb. Taksa, see ei ole meie taksa. See ei ole meie taksa, aga no, läinud on. Kuna Sansibar on saar, siis tuli meil istuda lennukile, et sõita tagasi mandrile. Tansaanias on nimelt maailmakuulseid rahvusparke rohkem kui üks. Tarangire, Serengeti ning Ngorongoro on kõigest 3 neist, mida võiks nimetada. Ja safari, see on miskit, mida ma olen alati tahtnud teha. Ära lamineeritud pääsmed. Ja nüüd me läheme igastahes oma eralennuki peale otsaga. Mul on vaja, et Märten ostaks endale selle safari mütsi. Sest no vaadake, see on naeruväärne. Keda sa teile nüüd meenutaks üks hetk? See on Kristi Jõekalda isiklikult. Siin me nüüd oleme rahvas, mul on nii palav, ma olen sellest väsinud, ma ei soovi seda enam. Mina ütlen ausalt, muutun vaikselt juba kärsituks, ootan oma kordi eralennukit, nagu issand õnnistust. Jäga oma eralennuki jutt, me lähme lihtsalt mingi paberlennukiga. Ootan, et pääseks oma eralennukisse. Aga enne veel istusime me alles lennujaamas, kus kõige muu hulgas tuli Merili Timmeril anda alt käemaksu. Ainus kott, mis turvakontrollis läbi vaadati, oligi Merili Timmeri oma. Ülejäänud pääsesid puhtalt. Musi? Noh. Võt sellise riisikaastasega võtta reisile peale. Noh, pole päris see, mida ootasin, aga mis Aafrikast ikka ootad. Kuule, sa leemendad, võtta oma tolve juppe siljast. Saad aru, see on lihtsalt erutuse igiaat. Esimest korda lennukis, eralennukis.
few safety features about this aircraft. There are four exits on board, two at the back, two at the front. Five exits on the left side door. First aid kit. No. Mis noh, ma ütlen, võta või operema närvi juba. Selline, et lõvi heitis puhkama meil siia jeepi taha. Ülejäänud on nad siin, põrdes tal. Lõvi lonkab ja ma ei saa aru, et kui nad juba siin kõigile näitamiseks on, siis kõik loomastil ka. Saaks ta jalakordi, ma annab Santi mõõdiku.